Verulega verður dregið úr fyrirhuguðum niðurskurði hjá Hafrannsóknastofnun. Ekki þarf að segja upp fólki eða leggja rannsóknarskipi. Ekki sjávarútvegsráðherra segir það klúður hvernig málið hafi verið rætt. Dyravörður sem lamaðist eftir líkamsárás á skemmtistaðnum Sjúdes í Reykjavík í ágúst krefst 123 milljóna króna í bætur. Hann þarf aðstoð ævilangt. Meintur árásamaður neitar sök. 4 mánuða stjórnarkreppu í Svíþjóð er lokið. Flokkar úr kosningabandalagi mið og hægri flokka ætla að styðja minnihlutastjórn sósíaldemókrata og umhverfisflokksins. Leiðtogi miðflokksins segir þetta skásta kostinn. Símar og gervitennur eru meðal þess sem finnst við hreinsun á skólpi. Mest er þó að blautklútum sem stífla skólp og hreinsidælur bindast við fitu og annan úrgang og mynda stóra fituklumpa. Nýju líf sögur af landi er nafn fyrirhugað söngleiks í Borgarleikhúsinu sem byggður verður á lögum Bubba Mortens. Bubbi segist fullu tilhlökkunar og vonar sem flestir taki undir. Ísland lét fyrsta leik sinn á heimsmeistaramóti karla í handbolta nú síðdegis. 4 marka tap á móti Króötum varð raunin eftir mikinn spennuleik. Gott kvöld. Hafrannsóknastofnun fær 140 milljónur króna framlag úr ríkissjóði til að mæta áður boðuðum niðurskurði verði hugmyndir að lausna og vanda stofnunarinnar að veruleika. Þá þurfum við ekki að segja fólki eða leggja rannsóknarskipi. Starfsmönnum Hafrannsóknastofnunar var tilkynnt í vikunni að skera þyrfti niður rúmar 300 milljónir króna hjá stofnuninni. Forstjóri hennar hefur sagt að þetta þýði að draga verður rannsóknarferðum og að 20 manns verði sagt upp störfum. Rekstur stofnunarinnar hefur verið fjármagnaðar með framlögum af fjárlögum og frá verkefnasjóði sjávarútvegarins. Á fjárlögum ársins 2019 er gerð krafa 84 milljóna króna hagræðingu. Þá hefur komið í ljós að tekjur úr verkefnasjóðnum muni lækka 140 milljónir. Í fjárlögum er einnig gerð krafa að stofnunin hækki sértekjur tæpar 80 milljónir. Samkvæmt útreikningum stofnunarinnar nam hagræðingakrafan því rúmum 300 milljónum. Málið var rætt í ríkisstjórn í morgun auk þessum sjávarútvegsráðherra átti fund með forstjóra Hafró í dag. Ég held að sé alveg svigrúm í fjárlögunum og síðan með ákveðnum ráðstöfunum sem við erum að ræða og erum svona til lengri tíma til þess að starfsemi Hafrannsóknastofnunar geti gengið bara með svipuðum hætti á þessu ári og svona gerði á síðasta ári. En þeir þurfi ekki að segja upp þessum fjölda sem að talað hefur Nei, alls ekki. Ég hef engan áhuga á því að það gerist. Samkvæmt heimildum fréttastofu er nú unnið að lausn sem miðar að því að stofnunin fái framlag úr ríkissjóði á móti 140 milljónunum sem áttu að koma úr verkefnasjóðunum. Stofnunin þurfi því ekki að hagræða rúmar 300 milljónir líkt og upphaflega var lagt upp með. Ekki sé víst hvort hagræða þurfi rúmar 160 milljónir eða aðeins 84 milljónir því óljóst sé hvort stofnunin geti afla sér sértekna upp á 80 milljónir. Fjármálaráðherra segir að breyta þurfi framlögum til Hafró. Lausnin að mínu áliti er svo að þessi varanlegu verkefni Hafrannsóknastofnunar séu ekki fjármögnuð með tekjustofnun sem fara upp og niður. Við látum þær tekjur þá bara frekar rennin í ríkissjóð. Hefði þurft að gera ráð fyrir svona sveiflum á fjárlögum hreinlega? Ég held að þetta hafi bara ekki verið nóg góð uppsetning frá upphafi. Ég held að klúrið liggi nú að hluta til líka í því hvernig við höfum rætt þetta bara undanfarin dögum til full færi til þess að vinna út úr þessari stöðu sem að þarna birtist og bind mikla voni við það að forstjórinn ná að prjóna sig út í gegnum það með góðri aðstoð ráðuneytisins. Hver ber svona ábyrgð á því að þessi staða kom upp? Alþingi samþykkir fjárlög og síðan er ráðherra ábyrgur fyrir framkvæmd þeirra í samstarfi við sína forstöðumenn. Sigurður Guðjónsson, forstjóri Hafrannsóknastofnunar. Með þessum aðgerðum að þá þurfi því væntanlega ekki að segja fólki eða leggja rannsóknarskipi. Nei, þessi niðurstaða sem nú er komin, það leiðir til þess að við getum haldið Bjarna Sæmundssyni í drift og einnig haldið í okkar ágæta fólk. En það er samt sem áður óljóst hvað hagræðingakrafan er mikil, 80-160 milljónir sértekjur og annað? Jú, það er ljóst að við þurfum að taka hagræðingakröfu eins og aðrar ríkisstofnanir og síðan þurfum við að afla tekna og í haust munum við leigja frá okkur Árna Friðriksson
og þannig að það brúa bilið í ár. En kemur sú lega niður á hafrannsóknum við Ísland? Að einhverju leiti en það er svona að mjög litlu leiti þannig að þetta verður svona þokkalega sem við komumst frá þessu. Þið tilkynntu starfsfólkinu fyrir vikunni að það þyrfti að segja upp og það þyrfti að skera niður. Ráðherrann talar klúður og það virðist vera sem að það hafi verið mjög margt óljóst í þessu máli. Hvernig horfir þetta við ykkur? Það náttúrulega þessi niðurdráttur í verkefnasjóði kemur fram mjög seint núna í desember og við höfum verið að vinna að lausn málsins með okkar ráðuneyti og ríkisstjórn. En hins vegar segjum við okkar fólki stöðuna núna á starfsmannafundi í byrjun vikunar. En jafnframt tókum við fram allan tímana, það væri verið að leita að lausnum. Nú er sjávarútvegur, fiskveiðar, einhver mikilvægasti atvinnugrein Íslendinga, maður skildi ætla að þarna ætti að vera fastur grundvöllur og þið væntanlega gætu þegið meira fé til rannsóknar. Jú, sjávarútvegur er að standa undir tæplega 30% af þjóðartekjum og mjög mikilvægt þessar rannsóknir eru algjör forsenda þess að við stundum og nýtum þessa auðlind á sjálfbaran máta og við erum að lifa mikla breytingar í hafinu þannig að það þarf að vera trygg fjárveiting og núna í framhaldinu verður leitað leiða með stjórnvöldum að finna þarna traustari grunn undir fjármögnun þessa stofnunar. Sigurður, kæra þakki fyrir komuna í beina útsendingu. Takk. Og við snúum okkur að öðrum málum. Karlmaður og þrítugsaldri neitar að hafa hrint dýraverði á skemmtistaðnum Sútes í sumar, kýlt hann og sparkaði hann liggjandi. Dýravörðurinn lamaðist fyrir neðan háls. Hann krefst rúmlega 120 milljóna króna í bætur. Aðalmeðferði í Sútes-málinu svokallaða fór fram í Héraðsdómi Reykjavíkur í dag. Karlmaður er ákærður fyrir að hafa ráðist á dýravörð og hrint honum með þeim afleiðingum að hann lamaðist og að hafa ásamt öðru manni ráðist á annan dýravörð sem hlaut höfuðáverka á skemmtistaðnum Sjúters í Austurstræti í ágúst í fyrra. Við skýrslutökur kom fram að annar ákærða hafi komið á skemmtistaðin og þá hafi orðið deilur milli þeirra félagana annars vegar og dýravarðana á staðnum hins vegar. Báðir ákærðu í málinu segja að dýraverðirnir hafi sýnt þeim fjandsamlega framkomu og rekið þá burt. Þeir hafi síðan komið aftur á Sjúters og þá hafi átök hafist. Aðalsakborningurinn í málinu játar að hafa veitt manninum sem lamaðist eftirförinn á staðinn en neitar að hafa hreint honum og neitar að hafa kýlt hann eða sparkað í hann eftir að hafa komin í gólfið. Báðir ákærðir lýstu mikilli iðrun yfir því að hafa farið aftur á Sjúters. Í þinghaldinu í morgun voru spilaðar upptökur úr myndavélum í Austurstræti og inni á veitingastaðnum. Ekki er hægt að sjá á myndskeiðum með óvíkjandi hætti hvort annar sakborningana hrinti dýraverðinum eða ekki. Eftir að sakborningar höfðu gefið skýrslu mætti fyrsta vitni sem var annar þolanda í málinu. Hann sagði að líf hans hefði gjörbreyst eftir árásina. Hann ætti erfitt með svefn og hefði misst vinnuna. Því næst fór dómari með sækjendum, verjendum og réttargæslumanni á Landspítalann þar sem skýrsla var tekin af dýraverðinum sem lamaðist eftir árásina. Þar kom fram að hann mun þurfa aðstoð við hefðbundin dagleg störf ævi langt. Hann mun þurfa rafmagnshjólastól, umhverfi stjórnunarbúnað og mun hugsanlega geta matast sjálfur. Fram kom að endurhæfing mannsins sé stutt á veg komin og að hinn lamaði eigi erfitt með að sætta sig við það sem gerðist. Hann krefst 123 milljóna króna í bætur. Allt útlitir fyrir að endi hafi verið bundin á 4 mánaða stjórnarkreppu í Svíþjóð. Tveir flokkar úr Alliansen, bandalagi miðju og hægri flokka, hafa ákveðið að ganga til liðs við jafnaðarmannaflokkinn og styðja minnihlutastjórn undir forsæti Stefans Löfvens. Ný ríkisstjórn í Svíþjóð verður 2 flokka stjórn, sósialdemókrata og umhverfisflokksins, með stuðningi miðflokksins og frjálslyndra. Þessir tveir flokkar stemda því að velta jafnaðarmönnum úr sessi í kosningunum í september. Í bandalagi við Moderaterne og kristilega demókrata. Þeim tókst ekki að ná meiri hluta, fyrst og fremst vegna mikils kosningasigurs Svíþjóðar demókrata. Það er því óhætt að fullyrða eftir 4 mánaða þreifingar, standi Stefan Löfven, leiðtogi jafnaðarmanna og forsætisráðherra með Pálmann í höndunum. Annie Lööf, leiðtogi miðflokksins, segir að flokkurinn hafi náð samkomulagi við jafnaðarmenn mörg mikilvæg málefni, atvinnu, skatta og húsnæðismál. Hún leggur áherslu á að stuðningur miðflokksins er bara til einna fjárlaga í senn. Mikilvægt hefði verið að halda jaðarflokkum sænskra stjórnmála frá því að komast til áhrifa, vinstriflokknum og svíþjóðardemókrötum sem enginn vildi vinna með.
Detta är inte en lösning som vi helst hade velat se. Men det är den bästa möjliga i en mycket besvärlig situation. Jákvæður gangur er sagður í kjaraviðræðum Starfsgreinasambands Íslands og Samtaka atvinnulífsins. Aðildarfélög Starfsgreinasambandsins sem ekki hafa vísað deilinu til sáttasemjara áttu fund með Samtökum atvinnulífsins í morgun. Formaður Starfsgreinasambandsins segir að búið sé að fækka ágreiningsefnum en séu þó mörg eftir. Ekki er farið að ræða launamál af neinni alvöru. Annar fundur hefur verið boðaður á morgun. Ágreiningsmálum hefur fækkað og við eigum auðvitað öll stóru málin eftir. Og áhersluatriði og annað sem að við erum svona að mjætla inn, svona sem er til hagsbóta. Þannig að það hefur árangur þar en þetta er jákvæða gangur svona og þannig að menn er að vanda sig. En er langt á milli? Það er, já, við náttúrulega eigum eftir að ræða þessi stæðstu mál og krónurnar sem að við erum að semja um, það er yfirleitt það síðasta sem er samið um, en auðvitað höfum við rætt það en það hefur ekki komin inn tilboð. Sko, okkar takmark er náttúrulega að ná kjarasamningi. Þetta er mikil vinna, þetta er margir þættir, þannig að ég myndi nú ekki þora að veðja um það að þetta er búið fyrir mánamót. Ég er nú frekar svars hérna það, en þetta miðar. Og meðan að viðræður eru í gangi og umræður eru jákvæðar, að þá er alltaf von. Árlega fara 70 til 80 milljón tonn af skólpi í gegnum hreinsistöðvar Veitna. Þar af eru 200 tonn af fitu sem heldir í niðurföll. Áætlað er að 65 tonnum af blautþurkum sé held í klósett á ári. Við hreinsun á skólpi finnast oft ýmsir munir sem hafa lent í klósettinu, eins og símar, greiðslukort og jafnvel tennur. Langstærsta vandamálið eru aftur á móti blautklútarnir, sem allt of margir henda í klósettið. Það gerist ítrekað að blautklútar stífla skólphreinsi dælur á höfuðborgarsvæðinu. Flestir þessir klútar eru rosalega fínum bara plasttrefjum og hérna leysast alls ekki upp eins og til dæmis klóspapír gerir í frádikerfinu. Og þessi klútur hérna, einmitt, er merktur að megi stuttunum niður og við settum hann inn í gær fyrir rétt rúmum sólarhring í flöskuna. Og þú veist, klósettpapír væri núna bara orðnar alveg uppleistar litlar tægur hérna núni, en hann er hérna alveg ennþá alveg heill. Svo getur þetta verið að koma í, sem sagt, vefja sig bara svona utan dælurnar okkar og eins og ég segi, oft fitan og þetta verður til þess að þetta blandast og myndast þessa kögla. Og það er þessi sambland af svona blautklútum og þetta öðru rusli og hérna og fitu sem að líka kemur mikið í fráveitukerfin ætti ekki að vera það sem er að mynda þessa fituhlunga. Greint var frá því í breskum fjölmiðlum á dögunum að 64 metra langur fituhlungur fannst í holræsakerfi strandbæjarins Sidmouth í Devonskýri á Suður Englandi. Talið er að það taki alltaf 8 vikur að fjarlægja hlungin sem samanstendur mest megnis af matarolju, steikarfeiti og blautþurkum. Við höfum ekki verið að sjá svona stóra fitulunga hér en þetta hefur samt alveg verið vandamál á smarri skala en svo sérstaklega í dælukerfinu okkar. Fitan er hreinsuð frá skólpinu, safnað í sérstakt hólf í hreinsistöðinni og síðan flutt til urðunar. Á hverju ári fara 200 tonn af fitu gegnum skólphreinsistöðvar á höfuðborgarsvæðinu eða á við 17 strætisvagna. Fráveitukerfið er svona svolítið hannað miðað við þennan líkamlega úrgang sem kemur frá okkur og klósettpapír. Hámarshraði á innbreiðum brúm á þjóðvegum verður lækkaður í 50 km á klukkustund samkvæmt ákvörðun vegagerðarinnar. Hinga til hefur verið miðað við hámarshraða á vegum sem liggja að brúm og þá reglu að aka skuli eftir aðstæðum. Alls eru þetta 75 brýr, 37 þeirra eru á hringveginum og aka rúmlega 300 bílar yfir þær á degi hverjum. Lækkunin tekur gildi þegar að skilti hámarshraða hafi verið sett upp. Vegagerðin ætlar að yfirfæra hámarshraða á þjóðvegum og í dreifbýli og gera úttekt á vegriðum á öllum brúm á stofn- og tengivegum. Mótmæli opinberra starfsmanna aukast í Bandaríkjunum en þeir hafa nú verið án launa í 3 vikur. Trump Bandaríkjaforseti fór að landamærunum að Mexíkó í gær. Þar hitti hann fólk sem stýður eindregið óskir hans að reisa þar múr. Opinberir starfsmenn hafa mótmælt við víða Bandaríkin í gær og í dag að stofnunum sé lokað og starfsmenn sendir heim án launa vegna deilna demókrata og Trumps Bandaríkjaforseta hvort veita eigi andvirði 600 milljarðar króna til þess að reisa múr á landamærum Bandaríkjan og Mexíkó til þess að draga úr straumi flóttamanna til Bandaríkjana. 800.000 opinberir starfsmenn hafa nú verið launalausir í 3 vikur. Next week
it's going to be a panic mode. How are we going to pay rent? How are we going to pay our bills? How the hell are we going to eat? Deilurnar og múrin hafa teikt anga sína langt út fyrir þingið. Almenningur er klofinn í afstöðu sinni og andstæðurnar eru skarpar. God bless America and I hope he builds that wall. I hope he gets the money. We need it. We need a wall right here. This ain't a game. This is America. This is America. I do believe we have a national security crisis, but I believe that it's within our walls, not outside. I believe that mental health is really where these billions of dollars should be spent on mental health and education to help the people that are here and accept the people who are coming from struggles and hardships into our country. I don't believe billions should be spent on walls. Forsetinn heimsótti landamærabæinn McAllen í Texas í gær. Hann ræddi við landamæraverði og fólk sem mist hefur ættingja við skyldustörf við landamærin. We need to enforce immigration laws. We need tougher judges. We need the wall itself. This is common sense. They need a barrier, they need a wall. If you don't have it, it's going to be nothing but hard work and grueling problems. And by the way, and death, a lot of death. Federal workers should not be held hostage to a border wall. Fjöldi snjóflóða hefur fallið að undanförnu í Evrópu eftir mikið framfergi. Tveir rússneskir ferðamenn björguðust naumlega þegar snjóflóð fjalla á skíðasvæðinu í Tetnuldi í Georgíu. Skíðamaður náði í lyftu, náði öllu flóðun á mynd. Í Sviss slasaðist þrennt þegar snjóflóð ruddi sér alla leið inn í hótelmóttöku. Önnur hús urðu einnig fyrir flóðinu sem og nokkrir bílar. Mesta breytingin er tilkoma sónarsins, segir fyrrverandi yfirljósmóður í tilefni af 70 ára afmæli kvennadeildarinnar sem haldið var upp á í dag. Yfirlæknir fæðingateymi segir að unnið sé að því að draga á því að konur rifni alvarlega í fæðingu. Síðan kvennadeildin var stofnuð hefur mikið vatn runnið til sjávar. Guðrún Guðmunda Eggertsdóttir var yfirljósmóður á deildinni í áratugi. Ég þekki söguna frá 1967. Og það hefur margt breyst, en kannski ekki eins mikið eins og er alltaf verið að tala að allt breytist. Fæðingin er einu að vera auðvitað sama ferlið, en þá höfðum við ekki mikið hjálpartæki, við höfðum ekki sónarinn. Það fannst mér vera kannski einna mesta breytingin. Áður fyrir voru feður ekki viðstaddir og konurnar lágu í rúminu mjög lengi, af því að það var bara það sem við vissum best þá. Yfirlæknir fæðingateymis á kvennadeild segir að gott væri að þó betra húsnæði undir starfsemina. Þó að við höfum fengið þetta húsnæði fyrst fyrir 70 árum og síðan við bót 1976, að þá er svolítið þröngt okkur. Ég held að við getum alveg óhikað sagt að gæðin séu með því besta sem gerist í heiminum og við höfum ákveðnar útkomutölur sem stýða það. Til dæmis hvað var þar burðamálsstöðatíðni sem er bara svo lægsta sem þekkist í heiminum. Án þess að það hafi leitt til aukinna tíðni inngrip á borði keisaraskurð. Það er alltaf eitthvað sem að hægt er að skoða sem mætti betur fara. Eitt af því sem við höfum til dæmis verið að horfa mikið á er tíðni á alvarlegum fæðingarrifum og við höfum staðið fyrir átaki þar sem okkur tókst að lækka þessa tíðni. Hún er síðið aðeins upp á við aftur en við höldum áfram. Í tilefni afmælisins var ný rannsóknarstofa í fæðinga, kvenna, barna og fjölskyldufræðum kynnt. Rannsóknarstofan á að vera lyftistöng fyrir vísindastarfið sem fer fram á sviðinu og verður opnuð á næstu vikum. Maður verður að stíga út fyrir boxið og ögra sjálfum sér, segir Bubbi Mortens. Lög hans verða að söngleik á stóra sviðinu í Borgarleikhúsinu á næsta ári. Borgarleikhúsið kynnti sönglengin Nýju líf, sögur af landi í dag, sem verður sýnt á næsta leikári. Bubbi greip í gítarinn á samt leikurum Borgarleikhúsins og sungu þau nokkur af hans vinsælustu lögum. Borgarleikhússtjóri sagði að það væri mikil ánægja að hefja samstarfi við Bubba. Og svo þegar Ólafur Egill kom til okkar og við fórum að ræða hugmyndina og hann fann þennan vinkilinn í söguna sem gengur út af það að fara í gegnum stóra viðburði þjóðarinnar síðastliðin 40 ár og setja í rauninni Bubba inn í þá viðburði og skoða hvernig hans músík hefur endurspeglað þjóðarsálina. Að þá fannst okkur við vera komið með nálgun sem að við vildum öll fara stað með. Kristín segir að fjöldi leikara taki þátt sem og barnakórar. Bubbi sjálfur segist treysta Ólafi Agli og að hann muni sem allra minnst koma að handritskrifum. Hann fagnar nýjum áskorunum. Maður á aldrei að líma sig í boxinu. Maður á að stíga út úr þægindunum og maður á að ögra sjálfum sér og maður á að pröfa eitthvað nýtt og allt þetta. Þetta hljómar eins og klisja en ég held að þetta er samt sér góður sannleikur.
eins og það alltaf með að þú þolir ekki rauða jakka, farðu og keftu rauðan jakka og verðu einn dag í honum. Ég held að þetta sé svona svoleiðis hlutir, en mér finnst þetta mjög spennandi. Og líka það sem mér finnst dálítið spennandi, að það er engin að leika bubba, það er engin bubbi í þessu verki, þetta eru bara lögin og sem speglar svo samfélagið. Mér finnst það mjög áhugavert. Bubbi hefur snert marga í gegnum tíðina með lögum sínum. Punk, rock og romantík hafa einkennt lögin hans og Bubbi segir að hans helstu slagara verði spilaðir líkt og Rómeó og Júlía, Svartur afgan og Stál og hnífur. Heldurðu að gestir Borgarleikhússins muni bresta mikið í söng á þessum sýningum? Vá, hvað það væri gaman, maður. Það væri geggja. Rómeó, Júlía, Rómeó, Júlía. Veðrið. Gengur í norðaustan átt á morgun og hvessir þegar að líður á daginn við að slidda eða snjókoma með köflum fram eftir degi, hríð norðanlands annað kvöld, kólnar í veðri. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer með veðursettinir að loknum íþróttum sem að Edda Sif Pálsdóttir ætlar að sjáum í kvöld. Við skoðum leik Íslands og Króatíu á heimsmeistaramótinu í kvöld og fáum viðbrögð frá strákunum okkar. Við förum yfir önnur tíðindi dagsins í B-riðli Íslands á HM og fjöllum vistaskipti landsliðskonunnar Söndru Maríu Jessen sem komin til Leverkusen í þýsku úrvalsdeildinni í fótbolta. Nú, ef grunum það hafi lítið heyrst í eftir sem þarna í upphafi en það heyrðist, er mér sagt. En þá ætlum að fara yfir helstu atriði fréttanna í kvöld. Verulega verður dregið úr fyrirhuguðu niðurskurði hjá Hafrannsóknastofnun. Ekki þarf að segja upp fólki eða leggja rannsóknarskipi. Sjávarútvegsráðherra segir það klúður hvernig málið hafi verið rækt. Dyravörður sem lamaðist eftir líkamsárás á skemmtistanum Sjúdes í Reykjavík í ágúst krefst 123 milljóna króna í bætur. Hann þarf aðstoð ævilangt. Meintur árásamaður neitar sök. Fjögurra mánuða stjórnarkreppu í Svíþjóð virðist lokið, tveir flokkar úr kosningabandalagi miðju og hægri flokka ætla að styðja minnihlutastjórn sósíaldemókrata og umhverfisflokksins. Leiðtogi Miðflokksins segir þetta skásta kostinn. Símar og gervitennur er meðal þess sem að finnst við hreinsun og skólpi. Mest er þó að blautklútum sem stífla skólphreinsi dælur bindast við fitu og annan úrgang og mynda stóra fitu klumpa. Sem þetta tíma er að ljúka. Íþróttir veður næst fréttir klukkan 10 í kvöld í útvarpinu. Vefurinn rú.is er alltaf uppfærður. Við vonum að þið njótið helgarinnar verið sæl. Á RÚF í kvöld. Útsvar fyrri undanúrslit. Nú mætast lið Reykjavíkur og lið Fjarðabyggðar sem hefur tvisvar unnið útsvarið. Neteineldi er spennumyndum unglingsstúlku sem verður fyrir barðinu á tölvuþrjóti sem hótar að birtar viðkvæmar myndir af henni. Endeavour er flokkur breskra sakamálamynda Mors rannsóknarlögreglumann í Oxford á yngri árum. Napólísögur rithöfundarins Elenu Ferrante hafa farið sigurförum heiminn. Þegar Elena Greco fréttir að æskuvinkona hennar Lila hafi horfið sporlaust, hefst hún handa við að rekja sögu vináttu þeirra sem hefst í alþýðuhverfi í Napólí á sjötta áratugnum. Questo non può continuare a studiare. È meglio tu non ci vai. Tanti l'esame, lo faccio stesso. Ma come te? Ma da straccio sta lingua in merda che a te! Che le che fai tu o facci? E vostra figlia è brava così in tutte le altre materie.